Witam was pięknie, roztomili ludkowie. Jakżech był ebonim we wczesnych latach 50., to dycko my z całką rodziną słuchali radiowo Cielotka w Liguniowym radiu. Najprzód to my lotali z młodszymi siostrami do Starki, bo ona miała podłączony kołwoźnik z Rudnickiego radiowęzła. A tamka my mieszkali pod lasem, nie było jeszcze sztrumu. A radio to my mieli taki na kryształek, jedna pora słuchawek. To dycko było larmo, bo wszyscy chcieli słuchać. Dawali mi potem te słuchawki do blaszanej miski, bo tak nam kiedyś doradził, że to mogą wszyscy słuchać. Jakoś my tam słuchali, ale cicho tyż to było i to nie było to samo, co u Starki. Jak nam w końcu ta elektryka wciągli, to tata zaraz kupiona odpłata radio. Był to taki bakericiok, Pionier. Do dzisiaj jeszcze stoi na szranczku w naszej izbie. Na pamiątka. Co to była za uciecha wtedy? Chodziły potem do nas też sąsiady słuchać tych audycji z radiowej Cielotki i było fez wesoło przy tym. Śmialiśmy się z kaczmarkowej i lichtuniowej gotki, a jak już kokotka zaczęła się wadzić z kaczmarkiem, to my pękali ze śmiechu. Dużo tych śląskich śpiewek śpiewali w tych audycjach, a Karlik im przygrywał na cyi. Na pamięć my wszyscy umieli teraz to mań te pieśniczki. Do dzisiaj znam dużo tych śpiewek. Ale jedna taka balada, którą wtedy śpiewali o pszczyńskim księciu i jego młodej i pięknej babeczce, agrikolorce, spróbuję wam zaśpiewać. Może wszystkie te słowa nie są tak dokładnie, jak to tam wtedy śpiewali, ale niewiele mi siedzą, że to poprzekręcą. To już posłuchajcie, wyda śpiewa a kapela, bo grom ino na organkach, a to pogodzić do kupy nie idzie. Przywiózł se książę z Hiszpanii kobietkę. Było to nawet stworzenie niebrzydkie. Bardzo był za nią, choć już nawet nie mógł łazić samemu. Synkom przykazał macocha szanować, dycko ją słuchać i w rączki całować. Synkowie przeto bardzo jej tyż przoli, a ojciec chwali. A już najbardziej ten pojszczędny Bolko ślipska przewracał za agrikolorku i cięgiem wzdychał: matko Sylwio, jak ja ci sprzyjam. Stary nie wiedział, co się wkoło święci, jak kole mamy syneczek się kręci. Wszystko se chwalił, taką staro trąba, aż rypła bomba. Kieroś tam grofka szepła mu na ucho, że syn z mamulką jak kołąbek krucho, a dwoje dziecek na dokładka złego, że tyż nie jego. Stary aż osłab i upadł na schodach i wziął toporek, który miał po przodkach. Synu, powiadał, jo ci głowa utnę, czy to nie smutne? Już miał go ciupnąć, już toporek wznosi, a Sylwia w beki na kolanach prosi: ach, mężu czyżo, ojca nie by dzieci, od własnych dzieci. Zadrżała ręka, toporek wyleciał. Książę z radości
a że się rozbeczą, że dzieckom swoim tak ojca ocalił, no i tak dalej.